Kamu pinong karo kayo. Pagamo. Okay, say. Oy. Last ball. Asa mo rin? Pasto kabasan, lapak, pasto pangalagan, pasto lapak. Hindi na ba naabutan? Maganyo pa rin. Sa Lapak. May pangalagan. Pangalagan ng dribble. Aras by Anos. Lapak. Ulit. One point. Iwog. Pasto Anos. Anos. Ilisa. Ulit. By lapak. Lapak aras by pangalagan. Pasto lapak rin. What way? Subrot, aras by pangalagan, umitsa. Subrot, aras by pangalagan, umitsa, wala. Napaya pa. Hindi na. Dribble, lapak, aras by pangalagan. What way? Lapak pa rin. Lapak. Dribble. Foul. Number 5. Pangalagan. Lapak po pangalagan. Ulit siyap. Pakit ang giras. Number 11. Ang galing mo bata. Anos, 1 point. Lapak, dribble. Pasto pangalagan. Nakita kapasan. Pasto lapak. Lapak nag-aras by Iwo. It's by sumatag. Wala. Lapak to pangalagan. Pass break. Wow. Galing. Anos, tusuglot. Aras by Tumitsa. Wow. Galing. Pangalagan. Pasto lapak. Gayaran. Maganyo. Grabe sa maganyo. Sumanag. Pasto pangalagan. Napaliwag. Pasto pangalagan. Mitsa. Wow. Ang galing. one point. Lapak. Sugot. Pasto lapak. Pass break by Maganyo. Hanapan naman ng lapak. Wow! Nagpugot. Dribble. Mitsa. Wow! Ang galing talaga ni Sugot. Maganyo nag-aaras by Buster Zolog. Wala. Wow! Foul counted by Maganyo. Sugot. To Anos. Mitsa. Sugot. Wow! Ang galing talaga ni Sugot. Gayaran. To pangalagan aras by pangalagan. Oh, jangan dari Gayaran by. 1 point to Anos. 1 point Esther Ando. Team Abiyat number 11. Kapso ang karang pasan. Abiyat susunod 21 na. Susunod aras by Pastor Abiyat. Ma. Pangapat na yan. Lapak, Mitsa, wala. Naka ni Sugot, aras by Gayaran. Allah, naka pa rin ni Sugot. Pastor. Taling, talagang lapak. Mukhang nangyuyan na si number 18. Pastor Mangod. Nakakuha ni Mangod ang isang punto. Aras by Gayaran. Wala, nakakuha Jono. 1 point, Mr. Jono. Maganyo, aras by Jono. Uminsas Maganyo. Wow, shot kanyo. Ang tisoy ng City Halim Plus. Sugot by 1 point. Lapak. Dribble. Aras by Anos. Bitsa. 1 point. Mr. Lapak.
Sugnot, sugnot, aras sa Baganyo. Wala. 1 point. Ang score, parehagan. Okay. Next prepare. Ang napilde. Sa napilde karon, kinsa napilde ane, may bosan ka. Oh, foul. Huwag mo ganyan igod. Foul, napriyog. So, pangalagan. Pangalagan. Pas to lapak. Lapak, pang dribble. Pas to lapak yapon, umitsa. Wow, ang galing mo talaga. Okay. Next game. Game. Edwin.